Sekarang kita putar ini masih normal sih, nggak rusak, tapi yang sebelahnya nggak ada suara, sebelahnya ada, mungkin kabelnya konslet. Kita udah bongkar. Ini mesinnya saya lihat di sini 50 volt untuk yang power, di sini 120 sampai 250. Hanya yang speaker aja yang kita perbaiki. Enggak maksud saya enggak rusak nih, powernya enggak rusak, masih keadaan baik. Ternyata ada goyang sedikit di dalam, di slotnya 0C2 dari ambil dalam pasnya. Kita tes dulu ya. Ini kabel line audio. Karena supaya dia tidak konslet. Oke, ini LR2 nya nggak bisa hidup, kita ambil gabungkan menjadi satu LR01 ini.